Muhaṱuli. Muhaṱuli. Hallelujah. Amen. Our God is a judge. Mudzimu washu ndi muhaṱuli. If you read from the book of Isaiah, Ra vhala hafha kha bugu ya Isaya chapter 33, chapter 33 verse 22, verse ya 22. the Bible says, Bivhili i ri For the Lord is our judge, ngauri mudzimu washu ndi muhaṱuli, our lawgiver. ndi mudzimu o ri ṋeaho mulayo. Hallelujah. Amen. This God that we serve Hoyu mudzimu ane ra mu shumela is our judge. ndi muhaṱuli, And is the owner of the word. a dovha hafhu a vha ene mulangi wa ipfi. The word is legal, Ipfi ḽi mulayoni. and our God is the judge. Mudzimu washu ndi muhaṱuli. Imagine. Kha ri zwi humbule zwavhuḓi. This God is the judge. Hoyu mudzimu a tshi khou haṱula, The God of his word mudzimu wa ipfi ḽawe is the judge of his word. ndi mudzimu ane a haṱula zwi tshi elana na ipfi ḽawe. Hallelujah. Amen. And listen to this. Kha ri zwi thetshelese. Jesus Christ Jesu Kriste is our advocate. o itiwa muambeleli washu, He is our advocate. ndi ene ano ri ambelela. In court, Ri tsengoni there's a judge. hu na muhaṱuli, In court, ri tsengoni there's also an advocate. hu na muambeleli, And the judge is God the Father.